Перейдём к подписанию. Оьрсийчоьнан машарбархой новкъа бевлла Ломан Карабахе. Шинарин Ӏуьйранна Ил-76 транспортан кеманаш тӀема девлира Ульяновскера. Цунах лаьцна хаам бина Оьрсийчоьнан тӀеман министралло. Оцу регионе хьажош ву 2000 герга эскархо, 400 сов тӀеман техника. Уьш цига дӀакхачор доладелира Оьрсийчоьнан, Азербайджанан, Эрмалойчоьнан хьалханча цхьанне барт беш дӀахьедарна тӀе куьг тахьанчул тӀаьхьа. Оцу документаца догӀуш, лахьанан беттан 10-чу буьйса юкъаяьлча болх бан йолаелира буьззинчу барамехь герз деттар сацоран, берриг тӀемаш сацоран раж. Азербайджанская Республика и Республика Армения. Азербайджанан Республика, Эрмалойчоьнан Республика юьйш ю шаьш карарчу хенахь дӀалаьцначу позицешкахь. Шен агӀо тӀетӀаотталучу меттигашкахь Ломан Карабахехь, Ломан Карабах Эрмалойчоьнан Республикаца хӀотталучу коридорца дӀахӀоттош ю Оьрсийчоьнан Федерацин машарбаран контингент. Чоьхьара цӀера бевлла нах мухӀажирш цӀа берзор бу Ломан Карабахе, цунна гонах йолчу къосташка, Цхьаьнакхеттачу Къомийн Вовшахтохараллин мухӀажиршкахула волчу лакхарчу комиссаро Ӏуналла деш. Хуьйцуш бу йийсаре лаьцна эскархой, кхиболу лаьцна латтош болу нах, дӀалуш ду кхелхинчеран декъий, йоьстуш ю регионера къевлина лаьтташ йолу ерриг экономикан, транспортан зӀенаш. Транспорт дӀасалеларна Ӏуналла латтор ду юкъахь дакъалоцуш Оьрсийчоьнан дозанан сервис йолуш. Контроль за транспортным сообщением осуществляется в том числе при содействии органов пограничной службы России. Эрмалойчохь тӀом сацоран дӀахьедарх лаьцна хаамаш тӀеийцира яккхийчу дуьхьалонан акцешца, къепедацаршца. ЭргӀад бахана Ереванан бахархой чулилхира Ӏедалан, парламентан гӀишлошна. Цара тӀедожорца доьхург дара мехкан премьер-министр Пашинян шайца цхьаьнакхетар. Цара иза ямартхо ву бохура. Парламентан спикерна йиттина, ткъа оппозицино дӀакхайкхина, шаьш и барт юхабаккхийта гӀертар ду аьлла. Шен агӀор Пашиняна дӀахьедина, шен къин некъ бацара аьлла. ХӀоьттинчу хьолехь аса цхьа а шанс яцара кхин сацам тӀеэца. Ас иза хӀунда дина, хӀун бахьанаш дара кху тӀаьхьарчу баттахь хиллачунна тӀехьа лаьтташ бохучу кхето дагахь ву со. Сан йиш яц и хӀинца, цхьа бахьана долуш. ТӀемаш сацор коьрта Ӏалашо ю. Ткъа ас цхьа дӀахьедар дахь, цо кхерам бохьур бу адамийн дахарна. Азербайджанехь дӀаяханчу буса адам самукъадаьлла дара. Бахархой тӀемаш сацор даздан арабевлира урамашка. Цхьанне дина дӀахьедар махкахь тӀеэцна, Бакуно шеко йоцуш толам баккхар санна. Ас кортахь бо кхелхинчу эскархойн доьзалшна, наношна хьалха. Тахана вай доккха де аьтто бу, церан бераш шайн цӀий Ӏанор бахьана долуш. Азербайджанан президенто Алиев Ильхама Оьрсийчоьно шатайпа дакъалацар билгалдаьккхира Карабахера дов дӀадерзорехь. Цо баркалла элира Путин Владимирна дакъалацарна. Алиевс билгалдаьккхира бина барт богӀуш хилар Азербайджанан, Эрмалойчоьнан халкъийн лаамашца. Республикан лидеро иштта билгалдаьккхира Туркойчоьнан президента Эрдоган Реджепан дакъалацар. Цо дийцахь, регионехь хир бу туркойн машарбархой. Ломан Карабахехь тӀемаш буьйлабелира гезгмашин беттан 27-чохь. Шина агӀоно дӀахьедарш до, шайн дуьхьалончу эскаршна юкъахь даккхий баларш ду бохуш, ткъа байинчеран терахьаш ду эзарнашкахь. Азербайджанан аьтто болу Шуша дӀалаца. И гӀала ю регионехь мехала стратегин меттиг.